Ya, mejuah-juah man banta kerina, shalom. Ya, meriah ukurta, enggo kita banci pulung, mungkin lit denga kari ndapeti ngawan perpulungenta. Jadi kami i jenda labo kal gedang ngerana, ngatakenca selamat tahun baru, acaranta ramah tamah tahun baru 2026, kami mewakili panitia, pengurus Mamre. Ya, i jenda tedis kami telu kalak, seharusnya lima kalak nge kami. Erkiteken ketua kami sangana menuju ku Medan, arah dahin nari. Bage pe sekretaris kami pe sangana paksa dahin lenga, jadi agak maklum kita kerna situasi si enda. Jadi bas acaranta enda, enda me kari mulai si benai acaranta, kami mengucapkan panitia, ya, sangat bersukacitalah man kami, man kita kerina, enggo meriah, enggo kita banci pulung, maka seterusna kari, enggo kam kari aturken arah pengurus kerna tata acaranta. Jadi, mungkin bagenda me kuakap ngenca si banci peseh kami arah panitia kata man bandu, mungkin lit lenga kami si nambahisa. Kami panitia mewakili pengurus Mamre ngatakenca selamat tahun baru man banta kerina. Ya. Jadi enda rundown acara ramah tamahta, ini kami sekali nari i jenda, mungkin pe enggo banci sinin arah grupta, tapi enda ibacaken kami sekali nari. I jenda kari perlebe kari, enda kami persiapen panitia ndai, e maka iterusken kari ku kegiatan PJJ. Jadi enda me kari PJJ enda perdana, pertama bas tahun 2026. Biasana me berngi si lakoken enda si percepat, gelarna bas pendungi kari enggo lit acara ramah tamahta. Jadi dungkenca kari PJJ enda sekitar jam, enda memang agak molor, sekitar 1 jam kari, jadi siterusken kari workshop. Enda lit kari telu bagian bas enda. Si pertama lebe kari tentang fokus pelayanan GBKP 2026. Enda kari bage pendetata, diterusi kari ku pertuanta Bapa Yohana. Seterusna ku workshop si peduaken. Jenda pembinaan warga gereja. Jenda kari babai arah BPM nari mewakili kuakap. Kemudian si peteluken, workshop peteluken, enda tentang budaya, enda kari ibabai kang pertuanta Bapa Yakin Sembiring. Jadi siusahaken kari, memang enggo molor enda waktunta, tapi bas waktunta enda kari sekitar jam 7 kurang, jenda enggo kari kita makan malam jenda kerina. Seterusna, dung makan malam, ya, silanjutken ku acara hiburan atau acara ramah tamahta. Jenda kari, lit ka enggo kari si ertugas untuk ngaturkenca kerna hiburan si enda. Sekali nari, selamat tahun baru man banta kerina. Bujur. Ya, Enggo sada katandu bas kam panitia. Ya, sibereken sekali nari lebe tepuk tanganta si meriah man panitianta. Ya, enggo banci kam mulih ku ingandu. Siendeken laguta Meriah Kal Ukurku. Ya. Oke ya. bansindu. Ya, mari sipebulat ukurta, ope denga kita mulai kebaktinta, ras kita ertoto. Erkiniteken mo maka kam kerina jadi anak-anak Dibata i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Kam enggo ipersada ras Kristus arah kelakon peridin, e maka enggo lit i bas kam biak-biak Kristus e. Dage lanai bo kam erndobahen kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu, sebab kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Adi kam sikerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kam, janah ilakokenndu me kai si enggo ipadanken Dibata. Sipuji Tuhan. Shalom ras mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan. Jadi patut sikataken bujur man Tuhan, i bas paksa enda enggo ka iberekenNa kesempatan man banta perpulungen, khusus perpulungen Getsemani. Maka i bas paksa enda banci denga ka kita pulung lako ngelaksanaken PJJ-nta perdana rikut ras perjumpaan tahun baru ntah pe ramah tamah PJJ Getsemani. Jadi selamat datang man bandu serayan kami bage pe pandita kami. I bas kerehenndu meriah ukur kami, malem ate kami i bas kesempatenndu enggo berekenndu bas paksa enda. Meriah kami ndai ate kami adi reh kam ras keluarga. Jadi aminna pe langa reh keluarga, na ras anak-anak ras nora, banci denga kari reh man bandu pandita ras pertua kami. Jadi enggo ndai iogeken pengurus PJJ-nta kerna bahan PJJ-nta i bas keraben si sendah, emkap temana sada i bas Kristus, erpalasken Galatia 3 ayat 26 seh 29. Enda evaluasi sasaran pelayanan tahun 2025. Isungkun kami lebe man banta, man bandu Moria kami. Kai nge sasaran pelayanan tahun 2025? Dewasa menerima perbedaan. Moria. Dewasa menerima perbedaan. Dewasa menerima keperbedaanta. Jadi, i bas paksa enda arah temanta i bas keraben si sendah, sada i bas Kristus. Adi enggo sievaluasi sasaran pelayanan tahun 2025, enggo nge sigejapken kita banci ngaloken i bas keperbedaanta selama kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas perpulungenta lebe ningku, la palah dulu, Simpang Tanjung Anom, i bas PJJ Getsemani, bagi antara ketua, sekretaris, dan bendahara, enggo nge kam menerima keperbedaanndu? Enggo. Ulang enggo saja mupak lu nikah. Enggo. Perasaan buka pendui. Enggo idah ndai kami kompak kan? Iya, kompak luar biasa. Bage pe man bandu pengurus memre kami, enggo me kam saling menerima i bas perbedaan tu. Ulang enggo saja ya. Buktiken pagi punone terus. Bage pe man bandu pengurus Saitun kami, ni Saitun je, sekretaris Saitun, Runggun Simpang Tanjung Anom. Enggo kam menerima keperbedaan, adi ka Saitun e kadang, lit si jungut-jungut, lit si enggo lari megi, lit kasi, oh, jadi i bas keperbedaan e. Wah, enggo nge terterima. Mantap, luar biasa. Jadi, jenda nina evaluasi sasaran pelayanan tahun 2025. Jadi, adi enggo ndai iakukenndu, i bas keperbedaan e, masuk kam ngalokenca uga temanndu uga litna. Jadi, kataken bujur man Tuhan i bas keperbedaan e. Jenda, sada ka ibahan kami, i bas keperbedaanta ras i bas kekompakenta PJJ Getsemani iuji kami ka kita kerina. Kari inget ya, urup A dua nahena, urup B galang beltekna, urup I kabang bulangna. Inget ya. Ya, sada tambah sada dua, salah. Sada tambah sada piga, Mamre? La kompak. Tidak kompak. Tidak bisa. Ndai pe kukataken. Sada tambah sada piga, Mamre? Dua. Kurang kompak. Sada tambah sada piga, Moria? Dua. Maka sada, Bu. La kompak me. Keperbedaan tadi memang harus menerima. Sada tambah sada piga, Mamre? Dua. Dua tambah dua piga, Moria? Empat. Huruf A. Dua nahena, galang beltekna. Iya. Huruf A, Moria. Huruf I, Mamre. Iya, huruf B, Saitun. Jebak apa Saitun ndai? Huruf I, uga ia, Pandita. Gimana? Kamu mungkin kan Pandita, tapi, oh, pandai deh. Huruf B, uga ia pertua Bapak Es, ya? Iya, luar biasa. Man banta perpulungen Tuhan, sue ras temanta sada i bas Kristus. Kita enda ersada bas Kristus. Jadi arah kitab Galatia ndai i jenda lit piga-piga isina, emkap si pemena. Pengajaren Paulus kerna kiniteken Hukum Taurat ras janji Dibata. Kai kin janji Dibata e man banta perpulungen Tuhan? Keselamaten si iberekenNa man banta. Jadi arah keselamaten e, enggo sigejapkenta lang selama enda, selama 2025. Sigejapkenta lang keselamaten si ibereken Dibata? Sigejapken. Arah kai? BerekenNa dengan kesempatan banci kita pulung. Masih diberikan napas kehidupan, kesehatan. Mela mulit kita si la man i bas perpulungen Getsemani e. Rejeki, aminna pe rejeki secukupna. Enggo sigejapken e. Nandai arah Paulus e nandai pengajaren Paulus kerna kiniteken Hukum Taurat janji Dibata. Hukum Taurat ras janji Dibata e berhubungan. Bagi bas perpulungenta pe, bas gerejanta, kerina gereja GBKP punya aturan masing-masing. Jadi bukan berarti erkiteken aturen e la banci ibereken aturen ku perpulungen. Aturen ras kerina ajaran-ajaran Dibata dipersatukan. Adi ibahanndu saja aturen-aturen la lit tujunna, em erbahanca perpecahan. Lit perselisihan, perpecahan, lanai bagi ukur. Jadi ngatakenca maka arah kitab Galatia enda ndai enggo jelas maka jenda Paulus ngingetken bangsa i bas Galatia enda ndai maka kam tetap harus erkiniteken man Dibata. Erkiteken kai? Enggo ka idah Paulus maka perpulungen Galatia enda kembali mengikuti aturan-aturan. Aturan-aturan i bas Galatia enda ndai. I ja aturan-aturan e melenceng i bas kata Dibata nari. I jem Rasul Paulus ningetken man perpulungen Galatia gelahna i bas kerina aturan-aturan e tetaplah kam erkiniteken man Dibata nina. Maka man banta pe perpulungen Tuhan, kita di PJJ Getsemani punya aturan seperti yang diberikan pengurus PJJ kita. Kita bas Runggun Simpang Tanjung Anom punya aturan, erpalasken kai? Erpalasken ada kata gereja, labo asal-asal ban kami saja majelis runggun, peraturan-peraturan e. Jadi kerina peraturan-peraturan, tapi aturan-aturan si ibahan gerejanta, bage pe pengurus PJJ-nta, kerina e guna kiniulin perpulungen, labo guna kiniulin kepentingan pengurus PJJ, labo kepentingan gereja Simpang Tanjung Anom. Tapi semua itu untuk membawa perpulungen Tuhan gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Jadi, i bas si peduaken, intina emkap manusia ibenarken arah kiniteken man Kristus, labo erkiteken Hukum Taurat. Jadi manusia ibenarken arah kiniteken man Kristus. Jadi adi kita kalak si erkiniteken, pasti kita dibenarkan Tuhan. Arah kiniteken e teridah arah kai? Arah pengerana, perbahan ras tingkah lakuta. E harus sidalanken. Ula kari ngerana nca beluh. Mari perpulungen Tuhan, mari ota kita ku gereja, ota kita PA. Seh ku PA memang ikut PA, ku PJJ ikut PJJ, ku gereja ikut gereja. Tapi tingkah lakunya seperti yang dikhotbahkan pendetanta wari ini ndai. Pengerana ras perbahanen ras tingkah lakuna la sesuai ras kinitekenna. E maka enda sendalanen ia. Arah enda ndai, i bas enda ndai nina, manusia ibenarken arah kiniteken man Kristus, labo erkiteken hukum Taurat. Jadi, i bas paksa enda kita dituntut man banta perpulungen Tuhan, i bas kiniersananta e harus situduhken arah kinitekenta, kai harus ilakuken kita, arah perbahanen pengerananta ras tingkah lakuta harus sendalanen. Ula kari man bandu pengurus Mamre, ula man banta, bagi kita pendeta minggu ndai. Selaku pengurus Mamre, nuriken pengejapen rajin, mbaca pustaka rajin, mbaca erek-erek rajin ka nina pandita sini. Ula bage. Nina sini tujukenna ku Mamre. E maka man bandu Mamre, i bas paksa enda pe ipersingeti. Ipersingeti keras, labo asal-asalan kata Dibata enda. Arah kitab Galatia enda ipersingeti maka adi lit denga kam Mamre kami, ntah Moria kami pe lit bage la kueteh ya. Adi lit denga bagenda rupana man bandu Mamre kami, bertobatlah sebelum ditobatkan nina. Adi kalak temanta enda, solatlah sebelum disolatkan nina. E ngatakenca, langa pet. Adi enggo pet, lanai lit artina. Lanai lit artina aku bertobat lah, lanai lit kesempatan adi enggo pet. E maka man banta perpulungen Tuhan, i bas paksa enda, arah kitab Galatia enda ndai enggo jelas maka tujunna emkap negasken maka keselamaten hanya erkiteken tek man Jesus Kristus. Berarti keselamaten e banci sialoken erkiteken kita tek man Jesus Kristus saja. Ola kari aku tek man, lit rusur pengakun kinitekenta, aku tek man Bapa si erkuasa ntah rusur. Tapi arah kinitekenta e, lit ka kiniteken si deban sibahan arah kai? Pengelaris adi lit usahanta. E kiniteken la mejile. Jadi, jenda negasken maka keselamaten hanya erkiteken tek man Jesus Kristus. E maka, utamakenlah Tuhan i bas kegeluhenta. Ula kari erkiteken lit pendahin, lit usaha, lanai kita sempat perpulungen jabu-jabu. Lanai kam sempat PA Mamre, lanai kita sempat Moria, PA Moria. Kai maka bage? Bas pertotonndu tengah jabu Tuhan, berekenndu pasu-pasu arah usaha ras pendahin, berekenndu rejeki ras kelancaran bas usaha kami, ras kesuksesan bas karir kami, kubereken Tuhan, e nakku. Enggo kubereken man bandu kesuksesan bas karirndu, enggo kubereken kelancaran bas usahandu. I je lupa kita man Tuhan, lupa kita man Ia. Sebab kai si ibereken Tuhan e, la sisadari maka e Tuhan si merekenca. Siakap rusur beluhta, siakap rusur erkiteken karirta si luar biasa, siakap rusur erkiteken gegehku maka kudat karirku bagenda. Lang, adi nina Tuhan, labo banci kam dat karir enda anakku, lang. E maka utamakenlah Tuhan i bas kegeluhenta. E maka nina, melurusken ajaran keliru si ngancurken kiniteken nandangi Kristus Jesus. Lit ajaran-ajaran si la mehuli i bas perpulungen Galatia enda ndai. Jadi i bas je uga Rasul Paulus, gelahna perpulungen Galatia enda ndai tetap ia kembali kepada Tuhan. Gelah isadarina maka Tuhan kap empuna kegeluhen e. Mulai dari ujung rambut seh ku ujung nahe pe, Dibata empuna. Jadi, haruslah tetap utamaken Tuhan i bas kegeluhenta. Nuduhken maka Taurat ntah pe aturen-aturen la nelamatken, tapi nuntun nandangi Kristus. Ya. Bagi kata kami ndai, peraturan-peraturan yang dibuat di PJJ-nta, bage pe i bas perpulungenta ntah gerejanta, e aturan yang tujuanna untuk memajukan perpulungen Getsemani. Ula kari erkiteken lit temanta erban kesalahen, harus keluarkan dari gereja. La banci. Lit temanta si piga-piga kali la per-PJJ Getsemani, la PJJ. Minter ancam. Adi la kam reh-reh, ndarat kam bas Getsemani nari, la banci bage. Kita punya aturan, persingeti lebe, kunjungi. Jadi, arah aturan-aturan enda ndai ningetken kita, maka arah Kata Dibata enda kita ipersadaken Tuhan, sue ras temanta emkap sada i bas Kristus, satu di dalam Tuhan nina. Bagi lagu ta ndai. Langa nindeken me, Bu, song leader. Kita satu di dalam Tuhan. Nah, sekali sih nindeken ya, Bang. Nah, jadi sue ras temanta ndai, sada i bas Kristus. Jadi, sada kita i bas Kristus, sada kita i bas kiniteken, maka sigejapken Kuasa Tuhan luar biasa i bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu katana. Mari siban laguta ndai, kakak Mama Wawan. Ban laguta ndai, Kak? Undang kami kan kita tedis. Urup A, uga ia Mamre. Lako Gustari, tedis ya. Urup B, uga ia Moria. Urup I, uga ia Pendeta. Ya, kita mulai. Meriahlah ukur kesidahan kita itu memang anak-anak Tuhan yang luar biasa. Harus penuh sukacita. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Ya, si mati kami, kam si dingen turang, bage pe bapa nande, silih kami, impal kami, bage pe turang kami. La ketadingen kam kekelengen kami, anak-anak kami kerinana. Jadi, perjumpanta si sendah adalah RTTB, Ramah Tamah Tahun Baru, sekaligus PJJ perdana. Jadi, tentu i jenda mari silih kita pengurus PJJ tedis. Jenda, sugiana min ndai kami telu pengurus PJJ-nta, saja sinaturangta bendahara, lanai denga banci tadingkenna dahinna. Jadi mungkin sedikit terlambat, tapi pasti datang. Nah, jadi senina-senina ras turang, Bage kepe pembabai bas kami pengurus PJJ, kami selalunya berupaya bersinergi. Kadang-kadang bagi Rasul Paulus ras Apolos, lit perbedaan e, erdandanken pemeteh ras kemampuan pe si lit i bas kami berbeda. Nah, tapi kai pe e kerina adalah palasna guna kemulian Tuhan. Misi kami bersama melayani guna kemulian Tuhan. Jadi, arah kai perjumpanta si sendah, pengarapen kami mahan bana nambah pengangkanta kerna sasaran pelayanan tahun enda. Sebab banci jadi pas kita ngawangi perpulungen kerna sasaran tahun pelayanan enda ntah bagi si kurang iwacanaken, ntah la seh kari bas kita. Saja enda tek kami bas tingkat runggun akan dilaksanaken enda, sekilas bereken pengangkan kerna tahun pelayanan enda. Jadi kami berpikir i bas pengurus PJJ, RTTPT enda si isi dengan workshop, enda pengarapen kami kari sedikit tambah pengangkanta. Terlebih-lebih kerna sasaran pelayanan tahun enda. Nah, jadi tentu ini kami maka di samping kita introspeksi, di samping kita bercermin, perlu denga kepeken kita melihat ke belakang. Tentu sentabi kami bagi oraten kami Mamre rebih nai, ntah pe minggu enda, enda kembali kita menghargai si lewat. Nah, jadi senina-senina ras turang, tentuna kai ndai oraten i bas PJJ tapi enda mencerminkan evaluasi kai si enggo si perbuat i bas tahun 2025. Artina, kita memang harus melihat lagi ke belakang. Nah, tetap kita menghargai dan tetap melaksanakan kai misi-misi tahun pelayanan di tahun 2025, bagi kata serayan Tuhan tapi diakenta ndai, dewasa menerima perbedaan. Setuhuna enda cakapkensa sedikit gampang. Tapi ndalankensa sebenarna secara kemanusiaanta tidak gampang. Tidak gampang. Jadi, bagi kami saja pe pengurus PJJ, banci saja melala perbedaan i matandu. APK kacamatanta kari kacamata doni si ban, tentu, ya, aku lebih pas nge kuakap sekretaris saja. Aku lebih pas nge kuakap ketua saja. Aku lebih pas nge arah bendahara saja. Oh, gitu. Tentu, si enda kerina labo perlu si besar-besarkan karena perbedaannya sendiri. Tapi, tek kita, apa yang kami jalankan, apa yang kami kerjakan i bas kepengurusan PJJ, tentu enda kerinana asa gegeh ras kemampuan kami sendiri. Sementara kemampuan kami tentu berbeda. Nah, bage. Jadi, sibanlah perbedaan e nambahi warna si mehuli. Tentu kami pe saling menutupi dengan perbedaan e. Sehingga senina ras turang banci terbaba kita, PJJ Getsemani enda lebih baik ke depanna. Janah harapenta maka i bas tahun 2026 enda banci min terealisasi kai si enggo icanangken misinta i bas tahun pelayanan tahun 2026 enda. Jadi, adi bicara kita mengenai perbedaan, tentu aku pe sedikit memang enggo ka aku rukur. Bagi baru denga ka pe kuceritaken, serayan pandita si ngarak-ngarak runggun enda, pandita sebelumna pe sekalak Moria. Janah si sendah pe adalah sekalak Moria. Memang sentabi kal aku, mungkin i je mungkin sedikit aku kelalaian. Gelah maju Mamre, Mamre min ban panditana. Tapi kerinana e me, langa lit sada pe kepastian. Bicara Mamre pe min ndai panditanta ku tengah runggun enda, me labo e banci memastikan bahwa kita akan lebih baik bas Mamre. Jadi, Janah i bas pendeta e sendiri pe, ya, enca reh panitanta enda, aku mis ka berpikir, sekalenda kemerahen kami melala, pas kal nge mis ateku. Baru denga pe reh pandita enda, mindsetku mis bagi. Jadi bagi katangku nai, mejile ka pandita enda bagi. Artina kemerahen sendiri nge memang dahndu, mejile ka kerina. Jadi mis pas siakap, mindset kai akapndu si kuban e. Engkai maka nasi sebelumna mbue pandangenku, enda lenga pe berkinerja, enggo mis kupuji, bagi. Mindset kai akapndu si kubaban? Mindset kemanusiaan ras doni. Nah, mindset kemanusiaan ras doni. Tapi kan labo bagi. Jadi, kari lit kutayangken bagaimana suka duka seorang pandita perempuan. Tentu enda pe ateku gelah kita sedikit lebih paham dan menghormati serayan Tuhan, baik pertua diaken, terlebih-lebih pandita. Apalagi pandita seorang Moria. Dahndu sedikit lit perbedaanna. Jadi harus ateku, ya, tambah-tambah min kemaklumenta ras kesadarenta guna idampingi seorang pandita perempuan. Nah, jadi, akap kami jauh dari kesempurnaan i bas perdalanen kepengurusan kami, pengurus PJJ, i bas tahun 2025. Jadi, i bas paksa enda kita enggo izinken Tuhan mengketi tahun 2026 enda. Ning kami, kami pengurus PJJ, melala ras ikataken kami melala kal bujur man kam kerina. Janah kami mindo maaf sebesar-besarna i bas kekurangan si lit i bas kami pengurus PJJ. Jadi, saling mendoakan kita, gelah kami pe ke depanna pengurus PJJ rengasupna ras sebenarna i bas ndalanken dahin-dahin sebagai kepengurusan PJJ sektor Getsemani enda. Jadi, i jenda ipaparken kami sitik programta si tahun 2026. Kai kari akapndu si kurang pas, ntah lit usul-usulenndu, la padah sendah icakapkenndu, pagi usulkenndu saja man kami pengurus PJJ, sebab waktuta memang la mbue, sekalenda sekedar kupaparken saja. Ya, PJJ, program PJJ Getsemani tahun 2026, ia tetap denga siaturken hari Selasa malam Rabu, ibenaken jam 20. Jadi, ula nari katakenndu setengah 8, sekretaris. Adi jam 20 kin, jam 20. Mungkin nanti serayanta. Gelah, la tetap, la konsisten pengurus PJJ ini, nah. Kita gelah lit perena di takama bagi. Jadi, jam 20 WIB sampai selesai. Sipeduaken pelaksanaan PJJ lapangan sada kali setahun, bulan April atau September 2026. Jadi, lit ndai senina turangta i. Pagi ndiken ka siban motong bagenda nina, ningku bas PJJ lapangan, jika pagi siaturken. Adi memungkinkan situasi ma bagi. Jadi, sipeteluken pelaksanaan retreat PJJ sada kali ka setahun, e ka bulan 7 2026. Engkai makana enda sedikit timbulken kami duana, sebab i bas tahun enda la memang kita melaksanaken perayaan Natal, sebab tahun enda ipelebih-besarken i tengah-tengah runggunta. Kita kari mungkin sekedar aksi Natal. Jadi, sipeempatken engka pelaksanaan kebaktin-kebaktin lain, tentu enda si terlaksanaken ras silaksanaken untuk tahun enda engka sipemena Pekan Penatalayanen si enggo sidalani. Janah peduaken Pekan Doa, enda kari pertengahan tahun. Sipeteluken Pekan Keluarga, enda kari enggo akhir tahun. Janah de mengarahkan atau menganjurkan kebaktin keluarga. Enda mekap kami senina turang si la kalah penting. Kebaktin keluarga enda, enda harus sirealisasiken i bas keluarganta, pas keluarga. Sebab sasaran tahun enda, diri, keluarga, enda memang harus sibudayakan. Jadi, lit pikiran kami pengurus PJJ, uga makana kita ras pengurus PJJ ras serayan e lebe sibenai kira-kira siban kelompok doanta, kelompok ibadahta, mahan bana nge kari ntah perpulungen bagi ate kami. Ega sicakapken ka pagi, atau pe kai kari gelarna, wejangan sicakapken serayan Getsemani, enda me kari siikuti kai arahan, mungkin kai akap masih lebih tepat, kerna menunjang kerna kebaktian keluarga enda. Janah F, perayaan Natal runggun. Jadi kita mengarahken ku je kerna akhir tahunta pagi, mendukung kerna pelaksanaan perayaan Natal tingkat runggun. Jandin ko? Oh, ya, ge kebaktin lain. Enda kari kai si turah bagi kata kami ndai. Si pelimaken melaksanakan pelayanan diakoni ntah pe sukacita dan dukacita. Emkap si A, diakoni tingkat sektor, ntah pe program enda lit nge enda terlampir i bas AD/ART-ta. Jadi sentabi aku memang enggo sada periode ka kepengurusen kami, langa pernah enda ipaparken kami AD/ART enda. Tapi situhuna lit, bahkan AD/ART enda enggo pernah ibereken kami ku runggun, janah lit bas laporan runggun AD/ART kami ndai, AD/ART-ta, Getsemani. Nah, ya. Enda marenda si menggagasisa pertuanta, Bapak Yakin. Jadi enda marenda pernah kang si revisi tahun-tahun berikut, mungkin enda pe perlu denga enda kari si revisi kerna AD/ART enda. Janah berikut diakoni tingkat runggun. Enda pe program sada enda berjalan. Artina enda memang salah sada si harus memang si jalankan. C, diakoni, ntah pe pelayanan spontan lainnya. Jadi banci jadi si ras turang, engkai makana si bagenda rupa, lit ka erdalan diakoni. Si enda kadang-kadang sifatna kami melihat perlu, karena kadang arih kami pengurus PJJ ras rayan, lit akap kami ya pantas, ntah lit bencana, kai ras si debanna, sekedar spontan, la enda iaturken secara program kontinu, tidak. Oke. Di lanjutna, penemken, emkap melaksanakan perkunjungan rumah tangga bila dianggap perlu. Jadi, bas sada enda, untuk saat enda, kami enggo lit catat kami piga-piga keluarga si memang enggo layak man kunjungan. Enda artina utangta bersama. Jadi ate kami, kami pengurus PJJ ras rayan Tuhan, mungkin ntah kami kari enda menggagasisa lebe, sebab sinaturangta enda si piga-piga ningku, ya, mungkin sedikit melalaikan dahin-dahin i bas PJJ-nta, bage pe kerna dahin-dahin lain, ya, banci jadi erteremna kari lanai nandai sinaturangta enda adi la ia reh-reh bage. Nah, jadi bahkan lit sinaturangta, ya, enggo bertahun enda memang enggo lit catatenna, dia sudah keluar dari runggun pe, bahkan anggota PJJ-nta marenda bage. Nah, jadi enda adi banci ola min sampe terlunta-lunta ndekah-ndekah bage. Tanggung jawabta bersama. Em kerna kunjungan rumah tangga. Jadi pepituken menjalankan penggembalaan sesuai dengan kebutuhan. Enda ndai bagi si kataken kami ndai, enda pe enggo lit berjalan. Pewaluhken melaksanakan tugas pekabaran Injil bekerja sama dengan seksi terkait tingkat runggun. Jadi enda di kala lit kita bas kita, apa ika lit bas kita seksi e, tentu enda harus kita bekerja sama, kata kami. Pesepuluhken mendukung dan mendampingi unit-unit pelayanan. Enda tentu bas tingkat sektor, bage pe tingkat runggun, bage pe i bas tingkat-tingkat klasis ras si debanna. Pesebelasken melaksanakan keputusan-keputusan runggun, si enda memang harus jadi tanggung jawabta, bagi kata diaken ndai, apa aturan i bas tengah-tengah gerejanta, kita harus memang mengikutinya. Labo banci kita mana sektor enda si ban-banjangta, tidak. Jadi, bagi pernah baru kukataken, tahun enda tahun genap. Tahun genap, genap kerina min pagi sura-suranta ke depan. Tahun si lewat, tahun ganjil adalah tahun ganjil-ganjili. Nah, jadi bagi kami ras sekretaris e, dan sedikit mengganjili kami. Ndai enggo ban nuansa putih ningen kami biring. Nah, mengganjili sebetulnya. Nah, saja ban banggana kami kai bingkisen oleh panitia Natal tahun enda ndai. Ih, sekerendalah si pake. Mejile ka akap kami bagi. Si pakelah. Ning kami. Bujur kang ninta man panitia Natal si enggo ngaturken si enda. Iya. Iya. Jadi, maka ola nari ngganjili ningku ban tahun genap. Oh. Adi biakna kin song leader Moria, Morialah. Oke. Bicara Mamre pe, lit kang kari wadahna ka Mamre. Ola ka iaturken secara kontinu Mamre. Oke. Adi biakna kin ketua PJJ, Mamre-Mamre, usahaken alu kam Moria ka pengurus PJJ-nta bage, Ngganjili gelarna. Me Ngganjili bage, la biak bage. Jadi seterusken, mela canda, nomor 13. Iya, mempersiapkan tapi mengkader calon-calon, enda perlu. Jadi aku usul kusingetken man sekretaris ras, ya, ras bendahara. Jadi Getsemani enda jebolen pengurus PJJ jadi serayan rusur. Nah, jadi harus enda ban persiapan lah, bersikap lah kerna si e. Bage pe man kita labo enda tertutup. Ke depanna pe enggo man ukuren. Janah pengurus PJJ pe pagi ke depan bage harus memang lit perubahan yang baik. Lang bagi kami pengurus PJJ, gaptek. Kurang mampu i bas IT. Tentu ke depanna kari enggo kalah saing kita. Oke. Jadi ke depanna pagi, ya mungkin si bertumbuh, si enggo ka memang lihai bahasa de. Kemampuanna pe berbeda. Bage. Jadi bagi aku pe kataken enggo piga kali ya, mungkin aku kuakhiri memang teku kepengurusan PJJ periode enda. Pe adi berkenan kam, adi la berkenan, ya setahun nari lagi ya. Ui, labo dalih. Oke. Jadi, silanjutken emkap sumber-sumber kas umum dan kas diakoni. Tentu enda bagi si biasa nge enda silaksanaken, pembayaran iuran wajib dibayar anggota PJJ Getsemani kepada bendahara PJJ setiap bulan, minggu ketiga. Pada saat ibadah PJJ dengan membawa buku dan belangko iuran wajib yang telah disediakan pengurus PJJ atau pe diakoni runggun. Jadi, diakoni PJJ Getsemani, iuran PJJ Getsemani, diakoni runggun STA. Jadi, enda mesti lit. Akap si selama enda pe enda nge si berjalan. Jadi kai si enggo si berjalan ndai, labo enda ngganjili, memang bage kin enggo iaturken, iprogramken. Sumber kasta, emkap iuran wajib per bulan dari satu kepala keluarga, baik keluarga utuh atau pe lengkap maupun kepala keluarga tidak utuh tapi tidak lengkap. Selanjutnya, persen persembahan. Enda 40% dari kolekte diakoni PJJ, 20% dari kolekte pekan doa, dari pekan-pekan ya maksudnya ya, dari pekan-pekan, 20% dari pekan-pekan, 10% dari perpuluhan bulanan. Bage pe kolekte ekstra di PJJ. Enda kolekte ekstra enda, ya, mbera-mbera kari, la bagi kai si enggo pernah cakapken i bas tengah-tengah runggun, i bas rapat koordinasi. Sebab i bas rapat si terakhir i runggun, maka iarapken sada kolekte ekstra i bas sektor nari enda ipepulung ku runggun guna perluasen tapak. Janah enda perlu evaluasi akap kami pengurus PJJ engkai, sebab tapak tenda enggo lunas. Nah, artina enda kari sicakapken ka kari iba menandangi runggun. Walau pe enda enggo pernah icakapken, sebab marenda sipindoken, ola lebih tahun 2025, mengingat kita melaksanakan perayaan Natal bas tingkat sektor. Jadi enda ditangguhken denga marenda. Janah untuk 2026 enda kari, mungkin banci ka sievaluasi gua kari si baikna. Bage pe sumbangan sukarela dan ucapan syukur ntah pe TRU sektor bage pe bas tingkat runggun. Selanjutnya, hasil lelang-lelang, bazar atau sumbangan dari luar yang tidak mengikat. Jadi, pelayan diakoni PJJ Getsemani 2026 terlampir. Enda itu nggak usah, anakku. Ini enggaknya apa. Jadi sentabi kami, setuhuna kami merapat hampir lewat jam 1 berngi nai, ntah 2 berngi, lebih nai ya, lebih nai. Saja mungkin la dung laporan enda, mungkin wari si sendah iselesaikan janah enggo dung. Saja bendaharanta lenga ia berkenan hadir, jadi lenga banci ipaparken kami kerna laporan pertanggungjawaban untuk tahun 2025. La enggo ban kami rincianna kerina ras laporanna. Nah, janah roster pe enggo menda isusun kami, mungkin kari ibagiken kami. Oh, enggo bagiken. Ya, bujur. Ya, adi endam program kerja PJJ Getsemani tahun 2026 aturna enda. Lupa ngerombak saya, oke. Bujur. Jadi enda aku sentabi, lanai terbacaku. Seri nge muatenna ras program-program tai. Kai si lampirken si ndai kang si paparken kami guna iendesken program kerja enda ku tingkat runggun. Enda nandu tabel si niarahken runggun man banta sektor, enda me si enggo ibereken kami ku tingkat runggun. Nah, jadi enda me sekelumit kerna program kerja PJJ sektor Getsemani. Adi lit kari penungkunen ntah kai akapndu si kurang pas i bas perjumpaan PJJ ntah pagi, ntah pe jenda nari kari ke depan, tetap saja berendu masuken-masuken, tapi ola lebe wari si sendah akap kami, sebab kami pe ras Bapa Lonika kurang istirahat. Iya. Malah medalih. Ya, bujur. Enggo aku. Ndai program enggo ipeseh kami, janah program enda pe tetap enda mengacu kai si iarahken gerejanta man banta, maka sasaran pelayanan e enggo me si sedudukken, si sesuaiken program-program tandai kerna sasaran tahun pelayanan fokus pelayananta i bas tahun enda. Enda si enggo si lampirken man runggun. Jadi enda maka kami sitik bas kami pengurus PJJ, mungkin waktu enda pe memang sedikit sempit. Aku pe bagi kataku man panitia, ntah la ka kari dung kita i bas workshop, si terusi sentabi kami, si terusi kari i bas encak lah man. Ola kari bayangenta ya, adi lah man enggo landek bage. Ntah ipake denga kari waktunta, sebab aku pe mangke kuakap pertuanta Bapak Yakin kari mengenai dinamisasi budaya ras gereja e sangat-sangat penting ka. Itabrakken kari ras jam ajan dah kam lau ka kari pas. Jadi ntah silewatken kari encak lah man waktuna. Oke. Ya, mela bodai nih. Ya, bujur. Jadi, enda kami lebe i bas pengurus PJJ, selamat tahun baru man banta kerina. Ya, bujur.